Kakai ʻo e kau komunio, ʻoku mau meʻa atu, fakaafeʻi kimoutolu ki he tēpile, ke mou kātaki ʻo fakanofonofo muʻa ki ai, kae kamata ʻetau polokalama. Mālō. Pipiana, kātaki mai ki tuʻa ka tau kamata. ʻO, meʻa pē ai ʻo talitali pē ke tau. Kole pē ki he kāingalotu, ʻi ai ha taha folau, ʻikai ko ha tokotaha mei Matahau, ke ʻatā pē ngaahi tēpile fakalāngilangi. Fakatapu atu ki he ngaahi fofonga ʻi tamai pea mo e faʻē, fānau, talavou pea mo e finemui, tau ua lolo ʻi he ʻapi ko eni, ko e konga eni hono tolu e kātoanga Siupeli Koula, hono kātoangaʻi ʻo e falelotu ko eni Sagato Sosefo Tangatangāue. Hangē pē naʻa ku lave ki ai e falelotu, taimi fakamatahau, ko e hoko eni ʻa e 4. Kae kehe, tau ʻosi kātoanga tautolu. Fakaʻofoʻofa hono tataki ouau ʻi Saione, pehē ki he ouau ʻi faʻitoka ko Loma, ʻo ke tau fakaʻosi ē. ʻIkai ke toe fakalōloa, ʻoku fakaafeʻi atu e tangataʻeiki faifekau Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻi Matahau. Meʻa mai muʻa ʻo fakakoloa ʻa e kātoanga, tuku haʻatau tāpuaki. Pea ko e hili pē ko ia, pea ʻoku ou kole ki he pule ngāue ʻo e Komunio Matahau, ʻUikua Tafu, meʻa mai muʻa ʻo fai e lea talitali. Mālō. ʻOku taukei muʻa. Mau fakafetaʻi atu kiate koe ʻEiki, ʻemau hokosia ʻa e houa fakakoloa ko eni. Ko ʻene fakakoloa ki heʻemau moʻui, ko ʻemau maʻu e moʻui. Neongo naʻa mau tutuku mai mei Saione mo hono koloa folofola pea mau taʻimālie ai, ʻi he koloa pea mo e tāpuaki ʻoku mau ʻinasi ai. Pea ʻoku mau aʻu mai eni ki he konga hono tolu, neongo ko e polokalama ko eni naʻe tuku taula pea mei muʻa, pea mo hono palani ʻe he tangata ka kuo fakahoko ʻe he ʻAfio ʻi he houa ko eni. Ko ʻemau lotu ia ʻEiki, fakafetaʻi e ʻofa. Mālō hoʻo tauhi, mālō hoʻo taki fononga. Pea ʻuli mo tafoe ʻemau moʻui mei he ngaahi faingataʻa kotoa pē fonongaʻanga, ʻa mau aʻusia mai e houa fakakoloa ko eni. ʻOku ʻi heni e kau folau mei he ngaahi feituʻu kehekehe muli. Mau kau fakataha mo kimautolu ʻi Tonga ni. ʻE kātoangaʻi ʻa e taʻu 50 ʻo e falelotu ko eni. ʻEiki, ʻoku mau tangi kiate koe, ko eni homau ʻaho. Hāʻele mai ho Laumālie Māʻoniʻoni ʻo tataki meʻa kotoa pē. Mau fakaongo atu kiate koe. ʻAfio mai ʻEiki, ʻoku ʻi heni e kau pātele mo kimautolu hono kotoa pē. Koeʻuhi ko e teu kuo fai ʻe he siasi he houa fakakoloa ko eni, hono meʻatokoni, hono meʻa fakapaʻanga. Ko ʻemau lotu ki he ʻAfio ʻEiki, naʻa toʻo ʻemau ʻinasi he meʻatokoni kuo teuteu ʻe he siasi he houa ko eni, ke fakamālohi ai homau sino, lava ai homau ngaahi fatongia ki he kahaʻu. ʻEiki, ʻoku mau lotu kiate koe, hifo mai ʻo tāpuaki, ke tuku homau tāpuaki ai, ke mau monūʻia he kahaʻu e fonongaʻanga ʻoku mau fai. Ko e lotu ia ʻoku mau fai he houa ni, ʻi he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Mālō ki he faifekau. Kole eni ki he pule ngāue Komunio Matahau, kātaki mai muʻa ʻo fakakakato e fatongia lea talitali. Mālō. ʻOku pasipasi mai ʻetau pule ngāue, kātaki. Kole pē ke u hūfanga atu he ngaahi tala fakatapu kuo ʻoatu ʻe Pātele Kuasi, ʻatā pē muʻa moʻoku ke fakakoloa ʻa e kātoanga mahuʻinga ko eni. ʻE makatuʻunga pē ʻe motuʻa ni, ʻikai masiva ʻilo lea. Ka ʻoku ou kole fakamolemole atu ai. Ke u hūfanga atu ʻi he talamalu ʻo e fonua, kae pehē ki he misa toputapu naʻe kamata ʻaki ʻa e kātoanga ʻo e efiafi fakakoloa ko eni. ʻI he koloaʻia ʻa e motuʻa ni, koeʻuhi ko e komunio, pea mo e kāinga ʻofa kotoa pē, ne mou meʻa mai ʻaneuhu. Kau pātele, pea mo e siʻi kāinga ʻofa kotoa pē ne nau meʻa mai ʻaneuhu. Neongo ʻoku ʻikai ke nau lava mai he efiafi ko eni, ʻa e fakamālō loto houngaʻia moʻoni ʻo mou meʻa mai ʻo fakakoloa ʻa e kiʻi ngāue masiva mo maulalo ko eni. ʻI he efiafi ni ke u talitali lelei kimoutolu hono kotoa pē. Mou meʻa mai ke fakaʻilongaʻi ʻa e kātoanga tuʻu moʻui ʻo e efiafi ko eni. Efiafi ni ʻoku ou koloaʻia ʻoku ou kau mo e kau paionia ʻo e 50 taʻu. ʻOku ou meaʻi totonu pē he ʻaho ko eni, Filimu Tāuo. Kau tangataʻeiki eni naʻa nau kau mai ʻi he langa ʻo e falelotu ko ē. Ka mālō ʻoku nau aʻusia ʻa e fakakoloa ʻa e ʻOtua aʻu ki he 50 taʻu. He ʻilo kitautolu ia ʻe te tau toe lava ki he 50 hoko mai. ʻI ai mo e kau fineʻeiki ia ʻoku ou manatu ʻofa pē au ki ai. Ka nau meimei aʻu ki he 50 taʻu. Ka ko ʻenau tō-tau, ka naʻa nau matuaʻi ʻa e kāingalotu pea mo e falelotu ko ē. ʻOatu ʻa e fakamālō ngaahi fāmili, ko e ngaahi haʻa heni. ʻOku ʻikai ke faʻa ʻiloa ia he malaʻe ko eni. Kau ai e motuʻa ko eni. Fāmili ʻEteʻaki. Ko e fāmili heni, fāmili Pousini. ʻOku nau ʻosi mole atu ʻa e ngaahi mātuʻa ia. Ka ʻoku nau siʻi fai folau mai mei fonua muli ke fakaʻilongaʻi ʻa ʻenau ʻofa ki he matuaʻi naʻe fai ʻe he mātuʻa kimuʻa ʻo tuʻu ai ʻa e falelotu ko eni. ʻOatu e fakamālō kiate kimoutolu, ʻo talitali lelei kimoutolu. Koeʻuhi ko hoʻomou meʻa mai ke fakaʻilongaʻi hoʻomou ʻofa ʻi heʻetau kāinga kuo nau tatoka he faʻitoka ko Loma. Fakamālō atu ʻi Nuʻusila, kāinga Nuʻusila. Mālō. Mahalo pē ʻoku ʻikai ke meʻa mai ʻenau pātele, naʻa mau kole ki ai ʻa Line. Ka naʻe fakafolau atu pē ʻemau kole kia nautolu. Pea siʻi tātānaki mai e kāingalotu ko eni ʻo Nuʻusila ʻa e paʻanga. Mālō atu, kāinga Nuʻusila. Mālō siʻomou ʻofa, hoʻomou tokoni, mou foaki mai e fuʻu paʻanga lahi ʻo lava ai e fakaleleiʻi ʻo e falelotu ko eni. Pehē ki he kāinga mei ʻAositelēlia, naʻe taki mai ai ʻa ʻAlipate Tāuo. Mālō, pule ngāue lahi ʻa ʻAositelēlia. Mālō hono kāingalotu. Mālō muʻa siʻomou ʻofa, ne mou foaki mai ai e paʻanga ke tokoni ki he fakaleleiʻi ʻo e falelotu ko eni. Ko ia ʻoku ou talitali lelei kimoutolu siʻi kāinga ʻo ʻAositelēlia. Mālō siʻomou ʻofa, hoʻomou tokoni. Pehē ki he kāinga mei ʻAmelika. ʻOku ou tui pē kapau te u fakafoʻituitui atu ʻe fuʻu lōloa. Ko e ngaahi koloa ʻoku ʻasi falelotu, ko e ngaahi volunteer mai ʻi he ngaahi meʻa kehekehe kotoa pē ʻi loto falelotu. Fakamālō atu, mālō siʻomou ʻofa mo hoʻomou tokoni. Ko e tuʻu hono fakakātoa e ʻaho ni, ʻoku ou salute atu kiate kimoutolu, fakamālō. ʻA e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, ʻa e foaki kuo mou fai, ʻo mātā ai fānau, ke nau ʻalu hake hangē ko e malanga naʻe fai ʻanenai ʻe Pātele Lutoviko. Fānau, ʻofa pē ke mou muiaki atu, mou sio ʻi he ngaahi mata naʻe matuʻaki ʻo taimi ko ē. Pehē ki he lolotonga ni, fānau, ʻo fatongia ange ki he mātuʻa ko eni, nau tuʻu atu he fohe. Mou toʻo muʻa. Faʻofaʻo atu pē naʻa lava ke mou manatua ha taimi ʻe toe aʻusia ai ha 50 taʻu. Fakamolemole atu. Pē, aʻu ki he kāingalotu. Kapau ko e meʻa fefeka, pe ʻova pe tōtuʻa e ngāue naʻe fai, fakamolemoleʻi ange au mo e ngataʻanga. Leva e malanga kau tau ai. Kole pē ke u toki pasipasi mai ke leʻo lahi ʻetau pule ngāue. Ko e polokalama ʻoku hoko, kole eni kia Toketā Sitanisela Molisi Manu. Kātaki mai muʻa ʻo kiʻi fakahoko nounou pē e kiʻi hisitōlia ʻo e ngāue ko eni, pea mo e komunio ko eni, naʻe ʻamanaki ke fakahoko ʻi falelotu. Ka ko e fakaʻamu pē ke pea pē ki ai ʻa e houʻeiki pea mo e kau fakalāngilangi. Ke kiʻi talanoa nounou pē, fekauʻaki pea mo e ngāue ko eni, pea mo e hisitōlia nounou e Siasi Matahau. Mālō. Ko e ke hūfanga he fakatapu kuo tuʻu atu he malaʻe ʻeiki ko eni. ʻOmai ki he motuʻa ni ke fakahoko atu e fatongia kuo fakaʻinasi ʻaki au ʻi he hoʻatā fiefia ko eni. Ko e fakamolemole atu. Ko e ʻuhinga pē telia ha lea fakamatatuʻa. Ka te u fai pē ha kiʻi manatu pē ki he hisitōlia ʻi he anga hono faʻu pea mo hono tātānaki ʻo e ngaahi fakamatala ko ia. Ko e taku pē ko e tupuʻanga ʻo e Siasi Katolika ʻi he kolo ko eni. Mei he ongo mātuʻa ko Sofilino pea mo Losa. Naʻa na fānau. ʻE toko tolu. Pea ʻoku ʻi ai ʻa Uia ko Leki. Pea ko e tokotaha ʻoku kātaki fakamolemole ʻoku ngalo ʻiate au. Ka ko e tokotaha ʻoku tupunga mei ai e potu siasi ni. Ko e tokotaha ko eni ko Leki naʻe mali ia pea mo e fefine mei Kolovai. ʻOku ʻi ai ʻena fānau ʻe toko ua. ʻUluaki ko ʻAmato, ko Tekiu. Pea ko e fika ua, ko Teseo Nukunuku. Naʻe toe mali ʻa Leki pea mo e fefine mei Houma. Naʻe pehē ko e tokotaha ko eni mei Haʻalalo, ka naʻe fakatonutonu mai he makapuna ʻo Uia ko e tokotaha ia mei Houma, ʻa Melania. Pea naʻe ʻi ai ʻena fānau ʻe toko fā. Naʻe ʻi ai ʻa Saluni, ko ia naʻe maʻu hoa kia Luseane. Pea pehē kia Mosaati. Pea ko e tangata ʻe taha, Fōsio, kātaki fakamolemole, Fōsio. Naʻe tokotaha pē honau tuofefine ko Naati. Naʻe mali ia ki he kau Fetuʻuaho ki Tekiu. Ko Leki mo Meania, ʻi he fakamatala ʻa e fāmili Uia, naʻe ʻi ai honau kiʻi malaʻe fakafāmili. Ko e funga ʻa eni ko ē ʻi ai faʻitoka Kolonga. Pea ʻi he tukuʻau mai e taimi, naʻa nau foaki e kiʻi konga kelekele maʻa e siasi. Ko e taimi ia naʻe tauhi mai ai ʻa Felise Tavo, pea mo e ngāue ʻa Vai, pea mo Mafi. Pea taimi tatau pē naʻa nau toe foaki mai ʻa e foʻi funga ko eni ke ngāueʻaki he kiʻi kāingalotu ʻi heʻenau kiʻi faʻitoka, pea ko ia ko ē naʻe ui ko e faʻitoka Kolonga. ʻA ia ko e fuofua fāmili ia pea mo e fānau ʻo e makapuna, pea pehē ki he tupuʻanga ʻo e tofiʻa kelekele kuo tukuʻau mai ki he kāingalotu ko eni ʻo Sangatu Sosefo ko e tangata ngāue. Kae kehe naʻe ʻi ai e fale lotu maka naʻe kamataʻaki ʻe he kiʻi kāingalotu ko eni. Mahalo pē ko e tokolahi ʻiate kimoutolu kuo mou maʻu e tohi fakamanatu ʻa e Sinifelini. ʻI he manatu ʻofa ʻa e paionia ʻo hotau kiʻi kāingalotu ni, ʻAlekisio Filimi Tavo, fekauʻaki pea mo e ngāue ʻo e toʻu tangata ko ia ʻi hono tufi ʻo e maka, pea pehē ki hono fakaheka mo toho mai he hoosi hūfanga he fakatapu. Kae kehe ko e 1929 ia, pea ʻi he taʻu ʻe 40 mei ai, feʻunga tonu ia pea mo e ngāue fakatauhi palokia ʻa Pātele Filipe ki he palokia ni. Ko e manatu melie ʻa e tokotaha heni ko ʻAlipate Tavo. Pea te mou fakatokangaʻi ʻene talanoa fekauʻaki pea mo hono ʻofongi nai ʻo e kāingalotu ʻe holoki fale lotu maka kae fokotuʻu ke langa ha fale lotu foʻou. ʻE fakaʻohovale ʻi he anga fakamatala mo e manatu ʻa ʻAlipate ki he kāingalotu, tautefito ki heʻene tangataʻeiki. Kae kehe, fono pē Sāpate, fakahā e ngāue ko eni ʻe fai ʻe Pātele Filipe. Tūsite pē, kau mai e fuʻu meʻalele, pe ko e meʻangāue, holoki e fale lotu maka, kamata pē ngāue he Tūsite ko ia. ʻI he fakamatala ʻa ʻAlipate, naʻe maʻu mai e kiʻi maʻuʻanga paʻanga ʻo fakafou mai ʻa Pātele Filipe, pea ko ia naʻe fai ʻaki e ngāue ko ia ki hono langa ʻo e fale lotu ko eni ʻoku tau kātoanga ai he ʻaho ni. Naʻe toki tokoni mai ai pē siasi ʻi heʻenau māfana ʻi he ngāue kuo fai, ʻo kau ai e ngaahi koniseti naʻe fai ʻi he ngaahi kolonia kehe. Kae kehe ko e langa ia ʻoku tau kātoanga ai he ʻaho ko eni. ʻOatu fakamālō mavahe eni ki hoʻo ʻangikolo ko Tony Ray, ko e ʻuhinga ko ia naʻe ngāue ʻofa mai he foʻi taʻu ko ia 1969. Pea ko ia, mou fakatokangaʻi he tohi siupeli, ʻoku ne kei maʻu e ngaahi tā fakaʻofoʻofa ʻo e fale lotu, ʻo e langa, mo e ngāue naʻe fai, kae ʻumaʻā e kātoanga naʻe fai he 1969. Kae kehe, ko e kiʻi fakanounou pē, naʻe ʻi ai e fakalelei ʻe ua naʻe fai, fakalelei lahi ki he fale lotu ni. Ko e taha naʻe fai ʻe Pātele Ika he 1996. Tautautefito ki hono liliu e tuʻuʻanga ʻo e ʻaletale, mei he tuʻuʻanga motuʻa ki he tuʻuʻanga ko ē ʻoku ʻi ai e fale lotu ko eni, kae ʻumaʻā e tuʻuʻanga ʻo e sākilisitia. Pea mei ai e teuteu siupeli ko eni, kuo mou laveʻi ki he fōtunga ʻo e fale lotu. Ko ia ai, kau paionia, kae ʻumaʻā e kāingalotu, Sangatu Sosefo, tangata ngāue, kae ʻumaʻā e kau ʻaʻahi mo e ngaahi maheni kotoa pē. Ko e anga pē ia e kiʻi hisitōlia nounou. ʻE pea mo e fiefia e motuʻa ni ke fakahā tautefito ki he ngāue ko eni kuo fai, ʻoku tau kātoanga he ʻaho ni. Ngalo ange kiate au ke fakahoko atu ko e ngāue tefito ʻi he fakalelei ko eni naʻe fai, ko e kiʻi kautaha Nukunuku. Ko e taki mai ai ki he tokotaha ko ia, tufunga ko Metui Nauvai. Ka ʻoku ou fie ʻoatu pē ʻiate au e fiefia lahi ʻoku fakahoko atu mo ʻeku polepole ʻaki ki he motuʻa homau kiʻi kāingalotu. Kapau te mou fakatokangaʻi e ngaahi teuteu fakasanisani kotoa pē, mei he kolosi ki he tuʻunga tēlango, ki he ngaahi sea fakalangilangi ʻo e faifekau, ki he sea nofoʻanga. Fakamālō atu Sauni ʻiate koe ki he ngāue lahi kuo fai ʻo tau fiefia he ʻaho ko eni. Ko ia pē ia e kiʻi hisitōlia pea mo e talaʻofa ʻoku fai atu kiate kimoutolu kotoa. Mālō. Mālō ʻaupito, Stan. ʻOku fakalāngilangi pē ki he kamataʻanga, tau hoko atu pē, tau kamata ʻa e ouau kātoanga ʻo e Siupeli Koula falelotu. Ka ko e ngaahi kātoanga kotoa pē ʻa e Siasi Katolika, kapau pē ke kamata ʻe he tauhi, ʻa ia ko Folau Pōfaiva, pea ʻe aofangatuku he pule ngāue Tuʻifua Tatafu. Fakalāngilangi pē ki he kau faifekau, pea mo e kamataʻanga. Ko e kātoanga ko eni ʻoku fai fakahaʻa. Fakakaukau pē pea mei he kamataʻanga, fakafaingofuaʻi pē ngāue fakataha ngaahi fāmili, pe poupouaki pē ko e hā hanau tuku meʻaʻofa, ngaahi fakamanatu ki he kātoanga ko eni ʻo e taʻu 50 ʻo e falelotu. Pea ʻi heʻene pehē ʻoku kole heni ki he fāmili ʻo Haʻa Pōfaiva, fāmili eni ʻo e tauhi, kole pē, kiʻi taimi pē kole ke ui atu ko e fāmili ko eni ʻo Pita pea mo Mele Pōfaiva, mei he lahi ko Taipe, pea ʻoku ʻi ai pea mo ʻAilini, ʻoku ʻi ai Tukueke, pea kia Sau, Ongo Māhanga kia Vāloho Petaia, pea ʻoku ʻi ai ʻa Lita, mo ʻoua kia Sifa, pea ʻoku ʻi ai ʻa Folau, pea kia Soane, Tisina, pea ko e fakamuimui taha ko e taʻahine tāupoʻou ko Sāne Pōfaiva. ʻA ia ko e fāmili eni ko Haʻa Pōfaiva, ko hoʻomou taimi eni ke tuku ai hoʻomou meʻaʻofa ki heʻetau kātoanga. Kole atu pē, kulupu ʻuluaki, kamata mai ʻi he Haʻa Tāvō, hili pē ko eni, ʻo hoko mai e tuʻa ʻo e Haʻa Pōfaiva. Mālō. Fakamālō atu ki he fāmili Pukefaiva, kiʻi pasipasi ange muʻa, Taʻane Tāupoʻou, Taʻane, kae ʻumaʻā e tauhi. Kiʻi tuai ʻa e fāmili Tāupoʻou. Kole pē ke hū mai leva ʻa e tauʻolunga ʻa e Siasi Uēsiliana, fuoloa ʻenau maʻu ʻenautolu ia mei he hoʻatā. Ko e tauʻolunga eni ʻa e siʻi kāingalotu ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, Matahau. Talu pē pea mei he ononga he falelotu ni, ʻo ngāue fakataha pē ngaahi fungavaka, ʻoku fakafiefia, kakato pē heni ngaahi fungavaka siasi ʻi Matahau ni. ʻOku fiefia lahi, pea fakamālō atu ki he tangataʻeiki faifekau, pehē ki he kāingalotu, ko e tauʻolunga ko eni ko honau tekiteki, paʻanga 1500. Kiʻi pasipasi mai muʻa e ʻofa ko eni. Kiʻi pasipasi mai tauʻolunga e kāingalotu Siasi Uēsiliana, kātaki. Mo ke tau ngali kātoa, kiʻi pasipasi mai ke leʻo lahi. Tulou mo Kavaʻuli ē. Naʻe tō ʻo malama, pea liukava melie. Faifekau ē, ʻoku kei funga unu pē. ʻOku ou kole ke ʻaʻaku ʻa e faingamālie ko ē ke u fai atu ai ha tui kako mo ha tui lavalava. He ko e ʻaho lahi. Moʻoni ʻa e lea Tonga, ko e ʻaho valea, ʻaho ʻo e fiefia, ʻaho ʻo e mavava. Ko e ʻaho kuo ʻosi fakavaʻe pipitongi mo fakamanulua. Tapu ki he ʻOtua ʻoku ne ʻafio ʻi hēvani mo māmani. Fakatapu ki he veʻe inu, fānau mo e fanga mokopuna houʻeiki. Tapu ki he holo ki Havea Lahi mo e fale matāpule. Fakatapu ki he fakafofonga ʻo e Katinali, he kātoanga siupeli koula ʻo e falelotu Sangato Sosefo, Pātele Lutoviko Manu. Fakatapu heni ki he pātele tauhi palokia, Taniela ʻEnosi. Pea pehē foki ki he kau faifekau, kau pīsope, mo haʻa taki lotu. Kuo u kole ke u fanofano atu he vai ʻolopaʻanga ʻo Tefuli, pea u hūfanga he okooko ʻo e fefine Fūlangi. Ka ʻi ai ha nāvei fatongia ʻe maheu pe tala ki tuʻa, pea lau pē kuo u halaia he feohiʻanga ni. Kae tuku pē muʻa ke u fakateiapaʻa atu pē mei he fana kava ʻo pātolohiki atu mei ai ʻa e fakahohaʻa ni. ʻOku tau lāvutu he langi kelesi ʻoku kei hili ʻo fakamaʻu he manu vākai ʻo e ʻaho. Pea ʻoku fiefia mo vikiviki ai hotau loto, nimasia ʻo e loto tāpuekina ʻa e mālō laukau he ʻofa ʻa Sangato Sosefo. Ko e fatongia ʻi he efiafi fakakoloa ko eni, ko e haka ia lā kuo tau ʻa e aʻusia ʻe he paionia ko eni, ʻAlekisio Filimu Tāuō, ʻoku ne fakafofongaʻi heni ʻa e tamai mo e faʻē, Pilinisi Kaufono Tāuō Lomu pea mo Maliana Langi. Pehē ki he fānau, Lātū mo Siale, Sosefina, Selisia, Susitina mo Tuisoso, ʻAuhangamea, Soane Patita ʻEkuasi, Lesieli Fatai, ʻAlamani, Lupe, pea mo Faʻoso, Halakimea, ʻOlimpia Vākē, mo Lopeti Kamatule, ʻEtuate Falemaka, pea mo ʻAna. ʻAne, pea mo Kolo Mafi, pea fakamuimui ʻa e paionia ko eni. ʻOku mau tulolo kotoa e fāmili Tāuō ʻi he ʻaho ko eni, mo e fiefia, mo e fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e aʻusia ʻe he tamai, ka ko e paionia ia, kuo ne fakafofongaʻi atu ʻa e fāmili Tāuō he ʻaho ko eni. pē muʻa e mātanga, ka tuku ke fakakakato atu siʻomau fatongia. Fakaofiofi mai ki muʻa ki heni, kātaki. ʻAlipate Tāvō, fakaofiofi mai ki heni ke tafaʻaki ʻo filimi. Fakatulou atu ki he tauhi, pea pehē ki he pule ngāue e potu siasi Komunio ko eni, Sangato Sosefo Tangata Ngāue. Kole pē ke fakakakato atu homau fatongia he kuo ʻi taumuʻa ʻa e paionia e fāmili. Pea pehē kia Tuisoso, holo ki Haʻa Havea Lahi. ʻAlipate Tāvō. Tuku pē muʻa ke fakameʻite atu, ke fai ha fakameʻite ʻa e fāmili Tāvō he ʻaho ko eni. Ko e taʻanga ko eni. Kamata ʻaki. ʻAlu loto. Kamata ʻaki e taulunga ʻo fakafofonga pē ia he mokopuna. Pea pehē foki ke fakafofonga atu he mokopuna ko eni ʻo ʻEkuasi Tāvō ʻa e kamataʻanga ʻo e fakameʻite ʻo e fāmili Tāvō. Ko e fāmili Tāvō mo e haʻa ko eni, ʻoku mau taha pē he meʻa kotoa he ʻaho ko eni. Pea kamata atu ʻaki e taulunga, pea toki fakakakato atu ʻaki ʻa e faiva lakalaka ʻo e taʻanga ʻa e faʻē ko eni. Ka ʻoku ou kole heni, fakamolemole ʻAla, ka tuku muʻa ʻAlipate ke ke foaki e meʻaʻofa ko e meʻaʻofa mei he fāmili Tangavō ʻi he kātoanga siupeli koula ʻo he ʻaho fakakoloa ko eni. ʻOsi ko ia pea tā leva fasi e tālunga. Fakaʻofoʻofa. Loto pē ʻAlipate ke toki foaki pē he paionia e fāmili Tangavō, Fili ʻAlekisio Fili Tangavō, ʻi he ʻosi ʻa e fakameʻite. Sai. Tā leva fasi. Kole fakamolemole atu ke u hūfanga atu ē. Ka muʻa tuku e fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ko e fakahoko e ʻaho ko eni, pea ʻoua ʻe fakasiʻisiʻia. Ko e manatu melie ʻi ʻapi ko Loma, Angalongataʻa. Fakapō, kuo ongo mai siʻomou leʻo, siʻomou tauʻanga ki he ʻaho mo e pō. Ka ʻikai te mau pangalo ʻi he tauʻanga ʻo e langa, ʻo e tauhi ʻo e siasi mo e fonua ʻi he funga ngalu kilo. Tuku ke tala atu hoku founga. Ko e taʻahine eni ko Lupe ʻo e loto Kaiano. ʻE ʻikai ke toe ʻeke ai ia ha taha. Ia mahino. Ko siʻi faʻē naʻa ne faʻu e taʻanga, huufi e fale lotu ko ē. Naʻa ku kau hono tā ke fahi e maka pea langa e fale lotu. Ongo ia ki hoku mafū. Ko e taʻahine ko Lesieli Fataimahei. Taʻahine ʻe ʻai ko ʻUlakai. Ko e ʻaʻanga ia ʻo Hau. Hākili. Pea ʻoku ou polepole ai siʻeku faʻē he ʻaho ko eni ke fakakakato e taʻanga. Pea ko e mahalo ko hono ngataʻanga eni. ʻA e taʻanga ko eni. ʻOku ou fiefia ke fakaʻaongaʻi ʻa e punake ʻeku faʻē ke fakakakato ʻaki e fāmili Tāuʻō ʻi he ʻaho ko eni. Kole fakamolemole atu. Ka ʻoku ʻi ai ha lea ʻoku tō tuʻa, fakamolemoleʻi ange. Ko e fiefia taʻehano tatau. Pau mai naʻe maʻu e māhina, laʻā, fetuʻu, ko e koula mo e siliva ke fakahā ki he loma ʻo homau ngataʻanga e meʻa ʻoku mau maʻu. Ke mou ʻilo pē kuo ʻosi heni. Kuo ʻosi heni moutolu ke tau lakalaka he efiafi ni. Te u ngata hē, ka mou meʻa mai ʻi he lakalaka kuo teu he fāmili Tāuʻō. Tuʻa ʻofa ʻi ai. Mālie, mālie pea mālō mo e teu e faiva haʻa ko eni, haʻa Tāuʻō. ʻI he hili ʻa e haʻa ko eni, ʻoku ou tui ʻoku maʻu mālie mai ʻe hotau kāinga mei he konitinēniti ni, mei ʻAositelēlia. Kāinga mālie kimoutolu. Kātaki ʻo teuteu ke tau hokohoko. Vela, vela! Kato! Tafoki! Wow! Mālie! Kato! Fua! Kato! Tokanga! Ko e ngata ko e toki pasipasi mai e fai fakaʻosi mei Haʻatamo. ʻAi te meua naʻe kamata ʻaki, ʻuluaki, ʻe Haʻapofaiva, ʻa ia ʻe tauhi. Ko maʻu e ola ko ia mei he tēpile, ʻe feʻunga fakakātoa ai mo e paʻanga 13,385. 10385. Fakamite hono ua mei hotau kiʻi fungavaka vāhenga Matahau ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 1,837. Kātaki ke ʻai mai pasipasi. Kamata ke maʻu mai ngāue ʻa e kau sekelitali mei he tēpile, ko ʻene maʻu mai pē fakakātoa ʻe tuku atu leva ia. Mālō e tokoni, mālō e ʻofa, kau tuku moʻui ki heʻetau kātoanga siuteli, ʻetau falelotu Sangati Sosefo mo e tangata ngāue. ʻI he faingamālie ko eni te u tuku ange ia ki he fakafofonga mei he konitinēniti ʻAositelēlia ke ne hoko atu ʻa e faiva ʻoku hoko. Mālō. Fakatulou atu. Ke u malu hao atu he ngaahi tala fakatapu kuo aofaki he pangai ʻo e lotu mo e haʻofanga ʻEiki ni. Talangata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa, kae ʻatā ke u kau atu he malali ʻo e ʻaho. Ko hai au? Ko e fakafofonga au, Pātele ʻIta Koloamatangi, mo e vāhenga ʻAositelēlia. Ko e konitinēniti ni, ʻoku ʻi ai ʻa e kominio ʻe 37. Ka ʻi he 2019, kuo māfana ai ʻa e kominio ʻe taha, ʻoku ui ko e Fāmili Tapu, ke fakafofongaʻi ʻa ʻAositelēlia ki he kātoanga siupeli ʻe ua. Siupeli Koula, ngaahi lataki ʻo e Taiosisi ʻo Tonga mo Niuē, pehē ki he Siupeli Koula, falelotu ko eni, ki he kelekele ʻEiki ni. Ko e toko 50 ne folau mai ʻo muimui folau ʻia Pātele ʻIta Koloamatangi. Kau ai ʻa e fānau lataki ʻe 22. Puleʻanga Lahi ʻo ʻAositelēlia he taʻu ʻe 20, ko hoʻomou fānau tama, ʻAlipate Tāvō. Tauhi Lahi ʻo ʻAositelēlia ʻi he taʻu ʻe 21, Kitson Kiteau. Sekelitali Lahi ʻo ʻAositelēlia, ko Pelepetua Mafi Tatuila, taʻu ʻe 24. Ko e muimui folau kātoa e toko tolu ko eni ʻi he Kominio Fāmili Tapu, pouaki ʻa e ongo mātuʻa ko Rusty Palu ʻo Pea, pea mo Malia Palu ʻo Houma. Mo e kiʻi fānau ni, fakahoko e fatongia ki he ongo siupeli māhanga ni. Fakamolemole atu, naʻa kuo te fakalōloa, ka toʻo e loto. Ko e siʻi fānau ni, ko e kuku, ʻoku toe pē ʻa e 1000, ke ʻofa atu, Pātele Taniela ʻEnosi pea mo e palokia ni. Ko e faʻu taʻanga eni, Pātele Penisimani Folau Moetuʻi, ko e hiva ko e Taʻahine ʻAositelēlia. Palesiteni pē eni ʻo e Lātaki, Poeata Kiteau pea mo e toko tolu ʻoku toe mai. Kuo foki, kuo liliu e fānau ki ʻAositelēlia ki he ngāue, pea pehē ki he Kilisimasi. Mālō tuʻa ʻofa. e fiefia. Fakamālō atu ki hotau kāinga mei ʻAositelēlia, mālō ʻaupito siʻi ʻofa. Pea mo e foaki taumaiā kātoanga sipeli ko eni ʻa e falelotu Sāngi Siosefa Talatangāue. ʻI he faingamālie ko eni, ʻoku ou kole ke fakahoko atu ai ʻa e fakameʻite mei he tauhi palokia ʻo e vahenga Hihifo. ʻE hoko mai leva ia he taimi. Pea ka hili ia, ʻoku ou kole ki he Haʻa Pousini, ko kimoutolu ʻe hoko mai he tuʻa ʻo e tauhi palokia. Kole pē ke u fakatapu mo e Vunivalu ʻo e Holoikuonga. Ko e tuʻu he ʻaho ni, ko e lele mai pē ke poupou atu. Poupou atu ki hoʻomou kātoanga ʻeiki ʻoku fai ʻe he fefine. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe moʻua. Tangataʻeiki Potungāue. Ko e kiʻi laʻi louʻakau pē. Pea mo e kiʻi laʻi pulupulu ʻa Totua. Tokoni atu ki ho fatongia. Ko e mau poupou mai pē ki he tangataʻeiki pātele, ki he tehina ko eni. Kau e taha fitu mālō. Tangataʻeiki Fakalāngilangi ʻe kei fakaongoongo atu ki he feituʻu na. Ko e fatongia e fungavaka ʻo e siasi. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu. Ko hai pē ki ai. Ke tuʻu pē ke poupou. Fakamolemole pē ki he fāmili masiva eni. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu. Tekiteki pē ki tauʻolunga ko e ongo uike ko eni mau lele mai. ʻO mai kau fefine ko eni mei he Talafaite ʻo Papaʻi. Ki pānga pē tau. ʻE ʻeva mālō ha tau. kuohili. Naʻa ku fakaʻamu pea lotua. Naʻa ku kole tokoni ki he kolosi. ʻO mou ʻiloʻi ʻoku meaʻi kotoa pē funga vaka ʻo tautolu. ʻE hā pehē. ʻE pulele mai ki he kolosi. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha sipi ia. Ko Siaina, ko ʻInitia, ko ʻIsileli, nau fokotuʻutuʻu funga vaka ange he ʻapi Tufaholo. Naʻa ku kole ki he ʻEiki. ʻOua muʻa ngata ke tuku ange ʻeku tui. Kuo u falala. Kau fekumi ki he komunio matahau. Pea ko u aʻu mai ki he ʻaho ni. Ko e taʻu ʻe 40 ʻe ʻalu ʻo kumi e moʻui mo e fakaʻamu. Pea ange mai ke u aʻu ki he kolo fakamakapuna ʻo Haukoloa. Tangataʻeiki Fakalāngilangi, naʻe ʻikai ke u ʻilo ʻe au te ke meʻa he ʻaho ko eni. Ko u pehē te u vaʻinga he ʻaho ni. He ko e ʻaho eni naʻe tuku mai ia kiate koe. Ko e taʻahine tauʻolunga. Tō hake ʻetau koloa ki he ko e fufui. Tō hake ai. Tuʻunga tō pē ki he te fiku ko e hā ʻe tau ō mai ki ai. ʻAve ki he tuʻunga ʻe mau sila ko e tamano. Kau kai ke mau loto kimautolu e kau Tonga. ʻO au ʻo ʻeke ki he kau ʻApilisi ha tuʻunga fale. Te u ʻave moutolu ki puleʻanga. Ko mou maʻu fokotuʻutuʻu siasi ʻa e ʻapi kakai Katolika. Ko au, ko e ʻofefine au ʻo e tuʻi. Ko kimoutolu ko e ʻofefine kuini. Ko e taimi ʻoku tūʻuta e tuʻi eni, ko au te pule. Te mou ʻi loto kātoa ka te tau mai ha taha ʻa e funga vaka. Ko e tuʻunga mo tauʻolunga ko e Tokauanoa. ʻA ia fakaʻaho e sila. Ko e toe takola ʻo hila ʻetau sila ʻo ʻave ia ki he tēpile. Ko e kole eni ki he tauhi lahi ʻo ʻAositelēlia. Ko e ʻosi pē mau tauʻolunga ko e tuʻunga ʻe foaki atu ko pulupulu ki ʻAositelēlia. Fasi. Tama e mau fasi. E ko tau Niue. Mālō, fakamālō lahi ʻaupito. Ko e kole eni ki mapahoko mai. Ko e kole eni ko e 500 ē, ko e uli ke tēpile toe ai. Ko e kole ke tau hoko ua atu ai pē he haʻa ko eni, Pousini ko e haʻa ko eni ʻo e kau fusi. Ka ko heni ai ʻa Tuʻakimata Kaufusi mei Nuʻusila ke ne fakafofongaʻi ai fāmili ʻa Kaufusi. Mālō. Ko Kalesita Kaufusi. Heʻikai ke u tukuange au ke au. Kae tuku muʻa ke u kau he pule ʻo e ʻaho ko eni. Ngali naʻa kuo te fakangatangata he malaʻe pea mo hono malaʻi. ʻOku ʻikai ha meʻa ia moʻua. Kole pē ke u kau he pule ʻo e ʻaho ni. He ko e ʻalu eni heʻikai toe foki mai. Tuʻa ʻofa ʻEiki, mālō. Mālō, ko e fakaʻeiki ena ʻo e pē, pela langi ʻa e tofu. ʻOsi atu Haʻa Pousini, ko e haʻa eni. Kole ke Komunio, Mālō ʻaupito, fakamālō ki he fāmili ʻo Sione Kaufusi pea mo Kalesita. Tokoua mai pē tuʻa ʻo e fāmili Pousini. ʻOku ou kole he faingamālie ko eni ki he Komunio Sangato Sitanisilao mei TQ. He faingamālie ko eni maʻa kimoutolu. Te tau toʻotoʻo pē, ko e fakamolemole pē kia kimoutolu. Te tau feinga pē ke kau kotoa ka ke mou fiefia hono kotoa. ʻOku ou kole atu ki heʻetau fānau. Mou kātaki ʻo mamata pē, ʻoku ʻikai ke mou toe kau he tānaki ʻo e pale. ʻOku ʻi ai pē kau ngāue ki ai. Mālō ʻaupito. ʻOku ou kole ke fakamalumalu atu he tala fakatapu kakato ʻo e fonua pea mo e lotu. Fakatulou atu muʻa mo e kau faifekau mo haʻa fakaʻolunga ʻo e fonua. Ka talangata muʻa ʻiate au ʻo fai ki tuʻa mamaʻo. Ka tuku ke u laka fakaʻeteʻete atu. Naʻa ku pakiʻi ha loutelie he ʻoku houʻeikisia e pangai ʻo Sangata Sosefo ʻo tangata ngāue he ʻaho ni. ʻOku teʻeki tala atu hoku fatongia. ʻOku ou tomuʻa kole fakamolemole atu. Ka ʻi ai ha tō fatongia ʻe ʻikai taau mo e ʻaho. ʻOku ou ʻilo pē ʻe siʻi. ʻE ʻosi siʻi pē ʻa ʻene kiʻi. Heʻikai tuku hoku vaka ka u kau, kae tuku pē ke siʻi lele ʻa e kaihaʻa, kae aʻu atu pē. Ko e ʻaho ni ʻoku hangē pē ko e ʻaneafi ki heʻeku manatu, Sangata Sosefo. Kuo ake noa pē ʻeku manatu ki he ʻohoʻohi tama naʻe fai. Sangata Sosefo, kuo u tangata lahi he ʻaho ni. Mou fakalaulaukau ʻi hona moa mei he ʻaho ko ē. Kuo u poto he lea, kuo u poto he hiva, pea kuo u poto he tala fatongia. Ko e hikuhiku mama hono ngaahi fanafana he kuo lele mai e ʻaho ni, ko e kiʻi okooko ʻa e Komunio ʻo Sangato Sitaniselao. Neongo ʻene ʻikai siva, ko ʻeku ʻoatu kotoa ʻaki homou loto, homau loto, Ko ʻemau manatua siʻomau kau pekia. Naʻa nau tā vai ʻo mau inu melie he ʻaho ni, Sangatu Sosefo. Sangatu Sosefo, ʻoku ʻomai ʻemau ʻofa meia Sangatu Sitaniselao mei Teʻekiu. ʻO e ʻofa mo e fakamālō atu kiate kimoutolu ʻi faʻitoka. Meia Makalita mo Sione Taai, Sitaniselao Taai, Soane mo Pāloti, Sosefo Taai, ʻo ʻUkuma Taai ʻi faʻitoka. Pea pehē ki he kau toulekeleka ʻo e komunio ʻo Sangatu Sitaniselao, ʻo Lepeti Taai, Lātū mo Seiuli Tahutuʻu. Pea pehē pē ʻi he toenga ʻo e kāingalotu hono kātoa. Sangatu Sosefo, ʻikai ngalo hoʻomou talo fatongia. Pea ko e kiʻi tokotaha ko e kautaha ʻo e taiosisi ʻi he ʻaho ni. Mau fiefia ai. Pea ʻikai ngalo ʻemau lue hangē ko e akonaki ʻo e ʻaho ni. ʻA Sitapa mei Fahefa, Makalita mei Nukunuku, Makalita mei Teʻekiu, ʻemau lue ʻi he pelepela. Kuo mau ako ai, kuo mau fie tangata ai. Fakaava ke mau tauʻolunga. Sangatu Sosefo, kiʻi paʻanga ʻe 1500 ke fakaava. ʻOku ou kole atu heni, ko e tupuʻanga e tangata ko eni mei he fonua ni. ʻOku fanga tehina, fanga tuofāfine. Pea te u kole atu kiate kimoutolu, ʻikai ke ngalo ʻeku tamai, Sangatu ʻa Sitaniselao Taai. ʻAlipate, naʻa ke ako ʻia Sitani. Seletute, Misilia, Folau Pō Faiva, kātoa kimoutolu. Tala fatongia ki siʻeku tamai ʻe kimoutolu. Ko hoku fanga tehina, fanga taʻokete, fanga tuofāfine. Mou ō mai, ke tau hanga fakalāngilangiʻi ʻo e ʻaho. Ke tokoni, ko e taau, ko e ʻuhinga, ko e tala fatongia mo e ngafa ʻoku hanga mai he ʻaho ni, ka tau poupou ai, ko e ʻuhinga ko e tuʻuloa ai ʻa Sangatu Sosefo e tangata ngāue, tuʻa ʻofa ʻEiki. Mālō ʻaupito, fakataukei fai, maʻu pē fasita leva. Maʻu e taimi tauʻolunga, teuteu mo e kau fiefia ko e poupou ki Sangatu Sitaniselao. Hūfanga he Mālō, mālō ʻaupito fiefia. Tau kāinga lotu, Father Stanislao. Ko e kole, ʻa e ngaahi ola kuo maʻu mai mei he tēpile. Naʻa ku lau atu e ʻuluaki ua ʻanenai ange. Ko e tolu ko eni kuo maʻu mai, kuo ngā pehē ni. Ko e ngaahi fakafiefia mo e fakameʻite mei he fāmili Haʻa Tavō, feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 50,000. Ko hotau kāinga mei ʻAositelēlia, fakamālō atu, feʻunga ʻenau tokoni mo ʻenau ʻofa mo e paʻanga ʻe 2,003. Kātaki pasi ange ki hotau kāinga mei ʻAositelēlia. Fakameʻite ʻa e tauhi palokia, Pātele Taniela ʻEnosi mo siʻono kāinga, feʻunga mo e paʻanga ʻe 1,715. Pasipasi mai e fakafiefia ko ia. Ko e ola mei he fāmili Pausini, ʻenau fiefia pea mo e tokoni mo e tuku, fekauʻaki pea mo ʻetau siupeli, feʻunga fakakātoa mo e paʻanga ʻe 12,600. Pasipasi mai. Pea mei he fāmili ʻo Sione Kaufusi, ko ʻenau fakamanatu ʻenau faʻē, Kalesita, ʻenau foaki mai paʻanga ʻe 1,000 Nuʻusila, pea pehē foki ki he paʻanga Tonga ʻe 200. Mālō e ʻofa, pea mālō mo e tokoni. Ko e kole ke tau hoko atu ki he fāmili Fatu, pea ʻoku ʻi heni ʻa Pātele Felisiano, ke ne fakahoko atu e fatongia ko ia. Mālō. Mālō ʻaupito, fanongo pē ʻa e fakamalanga he efiafi ni. ʻE tālunga fakamālō atu pē ʻi he mātuʻa. Ia mo Lātū Fatu, mau foʻi tuofefine ʻAmelia. ʻE ʻofa ia meiate kimautolu. Teilaine, Maaki mei Nuʻusila mo ʻAositelēlia. Pehē foki ki he ongo tehina, ʻEtuate pea mo Kosilio Fatu. Mālō ʻaupito. Mālō, mālō. Mālō kia Pātele. Kole atu ki he DJ. Ke ne maau pē. ʻE kamata mai leva hono fakahoko e fasi ko eni. Kau Langituʻa mo e kau Koko, kātoa ki loto malaʻe. Mālō ʻaupito e siʻi manatua ʻi he ongo mātuʻa, mātuʻa fafine. Kimuʻa pea tau hoko atu ki he fāmili ʻa e ʻōfisa kolo, ʻoku ou fie fakahoko atu pea mo e fakakakato ko eni mei he fāmili ʻa Sione Kaufusi, ko e fakamanatu ʻo e faʻē fika ko eni ko Kalesita. Naʻe paʻanga Nuʻusila ʻe 1000, pea mo e paʻanga 200 Tonga. ʻOku ne toe fakalava mai, pea top up e paʻanga 200 Tonga, ʻo ʻalu hake ʻo toe paʻanga 1000 pē mo ia. Paʻanga 1000 Nuʻusila, paʻanga 1000 Tonga. Pasipasi kātoa ki ai. Mālō, mālō. Mālō ko eni ki he ʻōfisa kolo. Mālō. Tulou, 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 kau hao atu ē. Tuku pē muʻa ke u kau he kuē. He neongo kuo fili ʻa e ʻōfisa kolo naʻa mou fili ʻi he taʻu ni, tohoʻi ia ki he lolo. Ka ʻoku ou haʻu ke fai homou fatongia he ʻaho ni. Pea neongo hoʻomou puʻi, ʻoku mou puʻi mei he hoko hake ki he tō, ka ʻoku ou tali lelei pē. ʻOku ou tangutu pē au ʻi ʻapi, ka ke puʻi pē ke lele ki hē, lele ki hē, ka u tali fiemālie pē. Ko e hā hono ʻuhinga, he ko homou loto, pea ko hoku loto. Kuo māfana ai ʻa e kiʻi motuʻa fai fatongia mo homou tangataʻeiki puʻi ʻa e kolo ʻo e Ngalu Pilo, ke fai atu ha kiʻi fakameʻite he ʻaho ni. Fakataha pea mo ʻene tangataʻeiki mo e fāmili Fanguna kotoa. Pea ko koe pē ʻoku ke lave ki he Fanguna, meʻa hake ki loto ke ta fakameʻite maʻa e tangata puʻi ʻa e kolo, tau toho ai leva e kiʻi motuʻa ko eni ʻo toe tuku ha ivi. Tā maha fasi. ʻa e Komunio Siasi ʻo e tangata ngāue. Faingamālie ko eni, ʻoku kole muʻa ke fakakakato atu e haʻa ʻe taha ʻo e siasi, Haʻa Fonua. ʻOku ou kole ke nau kātaki muʻa meʻa mai he taimi ni. Pea, ʻoku ou tuku e faingamālie ko eni kia ʻAtu, ke ne fakakakato atu e tutuke ko ia. Muʻa ke u fakahoko atu fatongia ki homau fāmili. Ko ʻemau fakamanatu eni ʻa e Seta. Mokanesi, Uinisi Fonua, mo e fanga makapuna. Mau kole fakamolemole atu. ʻOku anga fēfē ha fakafōtunga e fāmili ko eni. Mou ʻosi meaʻi kotoa pē fāmili ko eni ʻoku ʻikai ke foʻi langa. ʻI heʻemau ongo ʻa e tupuʻanga ʻuhinga ʻoku mau lele mai ai. ʻOku ou fakamolemole atu ʻi he tauhi pule ngāue. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia maʻu ke fakahouaʻi ʻaki ʻa e ʻofa ki Faʻitoka. ʻUhinga ʻoku mau kau ai he ʻaho ko eni. Fakamolemole atu. Tau. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia maʻu ʻa e fāmili. Mana, mana, ko e. Tola pē ni. Ko e ake, ʻa foʻi ake, mau fāmili. Ko e taimi taʻu ko e meʻa ia ʻo e fāmili. Fai. Taʻu, au ka. Mafoa e fāmili, te lena. Mālō, mālō, māfana. Haʻa Fonua ē. Mālō ʻaupito siʻomou tokoni, mālō siʻomou ʻofa. Ka hoko atu ki he paveite ko eni mei Fungavaka, ko hotau kāinga Siasi. Kalaisi ʻo e mālōlō ʻe fakahoko leva he taimi ni. Ko e kole atu ki he ʻaitemi ko eni ʻoku hoko, te tau feinga pē ke toʻotoʻo, ʻikai ke toe fuʻu lōloa. Koeʻuhi pē ko e māʻulalo e ʻaho, mālō. Fakalāngilangi. Fakatulou atu. Laveʻi pē ʻapiʻapi ʻo e ʻaho. Hūfanga atu ʻa e tala fakakapui kuo aoao pē mei he tala kakato. Ko ʻetau lea ʻoku taka. Ke henga Tonga lahi naʻe fie kolaua. Ka tau mo ia ʻe nofo ʻi māmā kae kai lao e faʻafaʻanga. Ke lea tālao Nomuka. Ke minga o aka ko e namu Nomuka. Ko au ia. Ko e siʻi pē eni ʻa e lele ʻa e kaihaʻa kae fai. ʻOku ua hoku hingoa. Ko e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Ka ʻi he kātoanga ko eni, ko e Siasi Māmonga. Ko e kole atu, fai atu ki he foʻi tauʻolunga. Heno nā ala tokoni ki he fatongia ʻo e ʻaho, siʻi pē lele ʻa e kaihaʻa kae fai. Ko koe, naʻa ke faʻa hulahula homau siasi. Tauʻolunga. Ko koe naʻa ke faʻa ʻalango vaʻinga he malaʻe tenisi. Tauʻolunga. Pea mo koe ʻoku ke ongoʻi te ke mali ki he siasi. Mālie, mālie. Mo nounou, mālō ʻaupito. Mālō, mālō. Ko e tekiteki ʻo e tālunga ʻa Sangato Pita mo Paula ki he ʻaho ni, ko e paʻanga ʻe 200. Pea ko e taʻahine tālunga, ko e taha pē ia mei he mēmipa ʻa e siasi. Ko e faingamālie ko eni, ko koe pē naʻa ke mali mai ki heni mei Kolovai, pe naʻa ke ʻalu ange ki Kolovai, ko e taimi eni. Mālō ʻaupito. Mālō. Taʻi mai fasi, taʻi mai fasi ē. Pea ʻi māhina hifo, tangata Pita ka mo Paula, tau mai, kātoanga Siupelia, tangata ngāue. Mālō e ʻofa. Mālō, mālō. Mālō, fakamālō ʻaupito ki he palokia ʻa Hihifo, mālō siʻono kau mai. Pea tau toki hoko atu ki he Haʻa Manu. Ke fakahoko atu e ngaahi ola ko eni kuo maʻu mai mei he tēpile. Ko hotau kāinga Komunio Sāpate Selame Tekiu, tau ʻofa, 110. Pasi mai. Mami te au, ʻo kita kolo, ʻo mai me tanga 887. 887. Pasi mai. Ola hono tolu, ʻamanaki ko ia, ke fai pātele tu. ʻOua. Mo e Haʻa Fatu. ʻO ia ko e mātuʻa. Naʻa foaki ai paʻanga ʻAositelēlia ʻe 100. Ke pata mo e paʻanga Tonga. 1574. Mālō ʻaupito e ʻofa, mālō ʻaupito e ʻofa. Ka hoko atu leva ki he Hoko atu ki he Hangē ko e lau ko e kolosi fakafokifā ē. Ko au eni ʻoku ou lea atu kāinga. Ko e kuna fā. Ko e tangataʻeiki ko eni naʻe toʻaki e kelekele. Ka ne te tautu pē mei muʻa. ʻOku angi pē hoto loto ke maʻu ha sēniti ka ko e masiva. Fakafetaʻi. ʻOku kau mai ʻa langi he ʻaho ni. ʻOku koha lahi ʻoku faifekau ʻa ʻAmelika naʻe toki folau. Pea ko e telefoni fakatoʻotoʻo mai ke ʻai haʻane kiʻi tauʻolunga mo meʻa inu. Pea ko e fakamolemole ko e siʻi pē kae hā. Mālō, mālō. Pelele ʻa kaihaʻa kae fai. Ko e ʻaho ni ʻe ʻalu ia heʻikai toe haʻu. Pea ʻoku ou manatu melie pē kia Pātele Hiko. ʻA e ʻaho naʻe mate ai hoku tuongaʻane. Naʻa ne hiki ange misa ʻa e siasi ʻo fai homau loto fale. Ko ʻene fakahounga ʻa e ʻofa naʻe fai he kuohili. Pea kuo mau ʻosi kimautolu he Siasi Uēsiliana. Ka ko e tuʻuloa e ʻofa ia ʻiate kimoutolu. Mālō, mālō. Siasi Katolika. Ka mou kātaki pē ʻoku ʻi ai e ngaahi tamai ʻoku fai toka ko Loma. Pea kuo mau kau fakataha atu ai pē he kiʻi tauʻolunga siʻisiʻi mo vaivai ko eni, ka mau hūfanga atu ai. Ka ko e mokopuna ni ʻoku fai tauʻolunga, ko Lose Matilita, Numa Tolosia ko Lose. Pea ko e tala ange te u haʻu ʻo lea, tala mai ʻe ia ka au. ʻAi ke tika e lea. Pea, ʻoku ʻikai ke ha tika ia ko e fakafetaʻi pē ki he ʻEiki. Mālō. Ko ia ʻikai ke te fakalōloa tā ha fasi. Kae meʻa mai ki taʻahine ko e mokopuna nima ē. Mau fai ha tauʻolunga maʻatautolu. Ka ko e tekiteki ki tauʻolunga tau meʻa. Ko e ola pē ia taha. Mālō, mālō. Mālō, mālō. Kātaki atu e taimi talamaki loto mai. Jay ko e maʻu ka tā ka reka pasi. Ko Tonga ko ia, kai teuteu mai e tuʻa e. Ka mei te ko eni e fāmili ko ia e Haʻa Manu. Maʻu pē ki Jay Tare. ʻaupito. ʻIa Talivaka, manatu ʻofa ki faʻitoka ko Loma. Mālō ʻaupito e manatu, ʻofa ʻaupito ki he komunio. Talatala ko Hilina. Manatu melie. ʻI he faingamālie ko eni, ko e paasi leva ia ki he Haʻamani. Mālō. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e Tolu-Tahaʻi-ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu atu ki he fakalangilangi. Fakatapu atu ki he lava. Kole pē ke hūfanga ʻi he ngaahi tala fakatapu kakato kotoa pē kuo fai ʻi he malaʻe ni. Fakamonū e koloa pea mo e tāpuaki. Lave ai e fāmili ko eni. ʻO kau fakataha pea mo e ngaahi fāmili kotoa pē ʻo e siasi. ʻE fakamoʻoni ʻa e koloa tāpuaki. Ko e kelekele ʻo e lotu, pea ko e fale lotu naʻa tau toki fakamanatua. Tau kau e fāmili ko eni he fiefia pea mo e fakafetaʻi. ʻOku ou kole atu ki he fāmili, fānau mo e fanga mokopuna ʻo Mele ʻEusenia Manu pea mo Sione Manuʻatu. Sione Manuʻatu, mou fakamolemole ʻo meʻa mai ki loto ke fakakakato honau fatongia. Ko e ʻaho ni, hangē ko e pē ko ia kuo tau meaʻi, kuo foki mai ʻa kinautolu kotoa pē ne nau mavahe pea mei he ʻapi ni ki he kolo tupuʻanga, ʻa ia naʻe fakatoka ai e koloa, pea mo pata ai ʻa e ngaahi fāmili lahi, e fāmili ko eni. Ko e fāmili ko eni naʻe ʻi ai e fānau ai ʻe toko 22. ʻIa Mele ʻEusenia, kae ʻumaʻā ʻa Sione Manuʻatu ʻo Nukunuku. Toko 12 ko eni, kei moʻui ai e toko tolu. Ko e lahi taha ʻi he fānau ko eni, ko Paula Vaitohi, ʻa ia naʻe mali ia pea mo Sālote, kuo ne pekia. Ko e fika ua ko Pueki, mali ia pea mo Sēmisi ʻAkauʻola, kuo pekia. Fika tolu ko Molisi, mali ia mo Fala Manuʻatu, kuo pekia. Sione Foʻou, Simaima Manuʻatu, kuo ne pekia. Fika nima ko Manoa, kae ʻumaʻā Maliana Manuʻatu, ʻa ia ʻoku kei moʻui pē ʻa Maliana, pekia ʻa Manoa. Fika ono ko Matakai, ko ʻEniketi Manu, kuo na pekia. Fika fitu ko ʻAnalena, kei moʻui pē ʻa ʻAlekisio Filimutavo. Fika valu ko ʻIsaʻake Manu, kuo ne pekia, naʻe ʻikai maʻu fāmili. Fika hiva ko Lepeti Sitani Taʻai, ʻa ia kuo ne pekia, Sitani ʻoku kei moʻui pē ʻa Lepeti. Fika 11 ko Felisita, mali ia kia Taniela Feʻao, pea pehē ki he siʻisiʻi taha ko Fukawa, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko Lisiate Manu. Ko e fāmili ni kuo nau ʻosi movete ʻi he funga ʻo e fonua. Fakamolemole. Fakamolemole atu kuo ngalo ʻa Tuʻa ki Laumea ko e fika 10 ia. Tuʻa ki Laumea ko e fika 10, siʻi kei moʻui pē ʻa Uitou ʻAlotiola. Kuo mau movete ʻi he funga ʻo e fonua, kae toe pē ʻa e taha ʻo e kau paionia ʻo e fāmili naʻe tuku pē ke ne tauhi e siasi, ko Fukawa, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko Lisiate Manu. Kole pē Lisiate ke kātaki ʻo meʻa ki muʻa. Naʻe tuku pē ʻa e tamaioʻeiki ni ke ne fakakakato homau ngaahi fatongia. Koeʻuhi ka mau movete ʻi he funga ʻo e fonua ka tāpuni ʻa e mou. Ko e kātaki pasipasi mai ʻa Fukawa. Kole atu e faingamālie ko eni. ʻOku pē muʻa ia pea maʻa e fakalangilangi ʻo e ʻaho. Kae ʻumaʻā e fāmili ko eni ke fai pē haʻamau tauʻolunga. he kau fakataha mo e ngaahi fāmili, he fiefia ʻo e ʻaho ko eni. Mālō ʻaupito. Ko ia e manu, ko e lava lelei e fakamālō atu kia Pātele, ko e lava ia ʻetau polokalama ko ia ʻi he fasi. Tau mai ki kai, tuku mai ki fasi. ʻOku fakapuna au ʻi he māfana. Faiva lahi ʻene naʻa mou sio ki ai. Ka ko e kasete ʻeni ʻoku hoko atu. Neongo ʻeku vale. Ka ko e kolope faʻē ʻene tali au. ʻOku ou māfana ke hoko pē ʻa e kiʻi kasete ko ena ʻa e manu. Ko e ʻuhinga ʻeku ongo ki hoku loto ʻa e ʻaho mahuʻinga ko eni. Tuisoso, ʻeiki pē ka ke meʻa mai. ʻOku ou kole atu mei he siʻisiʻi taha ki he lahi taha hoku fanga tehina. Tō hoʻo kiʻi foʻi huka naʻa ku ʻoatu. Taʻaki hoʻo peesi. Fakapipiki ia ki ʻolunga. Tola kotoa pē. Ka ke haʻu ki loto. ʻO fakatōtō mai ko e tō pē ua ko e ʻosi ʻetau tālunga. Loto. Hangē pē ʻoku ʻea mai siʻemau faʻē, mau ʻiloʻi pē ʻoku muimui mai pē ʻa mautolu. Ko e tuʻunga finemātuʻa ko eni ko siʻi fānau ena ʻaʻana lena. Pea ʻikai ke toe tuku haʻamau ivi. Ka ko e kasete fakamuimui eni ʻa e Haʻa Manu. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē, neongo mau nofo muli, ka ko ʻemau ʻasi fakaʻosi mai pē eni. Ka kapau te mau ʻasi mai he ʻikai ke ʻomi kotoa ia. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e kau fakalangilangi homau ngaahi mehikitanga ʻi he ʻaho ni. Neongo pē tānaki e siasi, ka ʻoku mau toe fiefia pē ʻiate ke ʻomou langi e kiʻi paʻanga fakapipiki hē. Meʻa mai koe kapau ko e fahu. Toʻo fakateliha e fuʻu toko valu ni. Ko e puleʻanga. Tuʻa fatu. Kole pē muʻa ke u hūfanga pē ʻi he kalafaki kuo fai he malaʻe pea mo e pangai ʻo e ʻaho ko eni. Tuku muʻa ke u siʻi tuʻu he ʻaho ni, fakafofongaʻi atu ʻeku faʻē, Siosiua ʻEteaki. Ko e pule ngāue eni tau lahi, tau lahi ia ʻi he kolo ko eni. Ko ʻeku ongo ʻeku tuʻu he ʻaho ni, mali mai e tokotaha ko eni ki he fonua ni, ke siʻi fakapaea ʻi he kolo ni. Fai fatongia, siasi, fonua, pea ʻilo ʻi he ngaahi fonua lahi. Siʻi lele holo e tamaioʻeiki ko eni ʻi he ngaahi fatongia kotoa pē ʻi he kolo ko eni. Pea monūʻia ai ha ngaahi fāmili kotoa pē. Lave ai ʻa e fānau tupu ʻo e kolo ko eni. Kole fakamolemole atu. Ngali naʻa kuo te fuʻu māfana, pea pehē kuo te talahanga mai ʻi he pangai ʻo e ʻaho ko eni. Kae tuku pē muʻa ke u lau noa ʻeku fiefia he faʻē. ʻOku ou tui ʻia kimoutolu e ngaahi fāmili, ʻilo e tokotaha ko eni. Pea ʻi he tuʻunga ko siʻomou sio mai, pea toki mahino ai e fakapaea ʻi he kolo ko eni. Pea fakamālō atu ʻe ʻAino. Kuo ke ʻomi ha kelekele ke u nofo ai pea u sitiseni ai ʻi Matahaui. Ka neongo ko e motuʻa ko eni sitiseni ʻi Lapaha. Ka kuo sitiseni e faʻē ʻi Matahau. Pea tau ako e lau fai ʻa pea ia naʻa tau valevale. ʻOfa lahi atu. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu ʻa e ngaahi tamai, ʻa e ngaahi faʻē. Talamonū atu ʻa e ngaahi ngāue ʻoku mou fai. Ni ʻoatu ʻa e pōpoaki talamonū kiate kimoutolu fakafofonga ʻa e Nenisi. Kae pehē foki kia Pītisi. Pea mo e ngaahi faʻē, siʻi fakafofongaʻi atu ʻa e tauʻolunga Siosiua. Ko e tauʻolunga ko eni ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha tahi tauʻolunga ia. Naʻe fanafana pē ʻa Siua pea mei fuoloa, Tino, te ke tauʻolunga koe ʻi he ʻaho ko ia. Pea te u kiʻi tauʻolunga pē ʻi he ʻaho ia, te u fakapaleʻi pē au au. Pea u kole atu ki hoku fanga tuofāfine, kole atu ki Siua naʻa Siua. Te u ka fakapaea he kolo ko eni. Ko au. Kole atu ki hoku fāmili. Ko au mi. Tuku muʻa naʻa siʻi tala kuo paea e faʻē ʻi he ʻaho ko eni. Ko au mi ke tau. ʻA ia leva fatongia e faʻē ko eni ke lava ʻi he ʻaho ni. Ka ʻoku hangē ko e lau ko ē he meʻa. Haʻakame. Ko fē moutolu naʻa mou ʻi heni. Mou ʻomi ko tau ʻimi ʻo tau tolu ē. Kole atu Tise. Mo ne lau ka e motuʻa, hit me. Tuʻu ko eni he taimi ni, hit me one more time, please. Faʻitoka. ʻI he faingamālie ko eni, kole ke hoko atu ke ola e ngaahi ui ʻo e ngaahi ola e ngaahi fāmili kuo tau hiki ki ai. ʻI he fāmili ko eni Fonua, naʻe foaki e paʻanga ʻe 6213. Kāinga ʻi he fungavaka Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, naʻe foaki e paʻanga ʻe 1141. Mālō, mālō, mālō. Paʻanga mei Kolovai, naʻe foaki mai paʻanga 454. Mālō, mālō. Mālō e tokoni. ʻI he faingamālie ko eni. Ko e kiʻi fanongonongo atu eni ki he fakaʻuli ko e meʻalele ko ena ʻoku tau mai tafaʻaki fakaʻifo. Kātaki fiemaʻu ko ē he taimi ni ke ke fakaofiofi hifo ki he meʻalele he taimi ni. Meia ʻAisea pea mo Tupou. Mālō. Ko e kole ki he kōmunio ko eni ʻa Sangata Telesia ʻo Kalakata. Ko e kōmunio foʻou eni ʻi he vāhenga Hihifo mei Nukunuku. ʻOatu he hisitōlia naʻe tokolahi nautolu ne nau kau mai ki he kōmunio Sangata Sosefo. Ka ki heʻene fakafofonga mei he kōmunio ko ia ke fakahoko honau fatongia. Mou kātaki ʻo pasipasi mai. Kōmunio foʻou ko eni ki he potu ʻo Nukunuku. Mālō. ʻOku ou kole ke u hūfanga he tala fakatapu kotoa pē. Ko e tālunga ʻamanaki ke fakahoko. Ko e tālunga fakamanatu. Siʻi ngaahi fofonga, tamai ko mai faʻē, ʻe kōmunio Nukunuku. ʻA ia ʻoku kau ki ai ʻa Tēvita Fetuʻuiaki, Makalita Peini, kae ʻumaʻā e Haʻa Paseka, pea mo e Haʻa ʻElemeki. Fakataha ia mo e tokoni ʻa e Kōmunio Sangata Telesia Kalakata. Ko e tekiteki ʻo ʻemau kiʻi tālunga, ko e paʻanga ʻe 2000. ʻOatu ke ʻofa ki he kōmunio ko eni. Mālō, mālō. Kātaki DJ, ha faʻahinga fasi pē, pē kōmunio foʻou ia ko eni, ha faʻahinga fasi pē. Nau loto ke nau kau ʻi he malali vaha ko eni. lahi faufaua hoko mai he ʻaho ni. Kole ki he fāmili ʻo Haʻa Mafi ke nau hoko mai. Pea ka hili ia ki Haʻa Peauafi ke nau hoko mai tuʻa ko ia. Ka ko e kole ke fakahoko atu mo e ngaahi ola ko eni kuo maʻu mai mei he tēpile. ʻI he tauʻolunga māfana, ʻe fakahoko atu e talivaka pea mo e tala hisitōlia ʻa e kau mātuʻa kuo nau muʻomuʻa atu he fonongaʻanga ko eni. Feʻunga e fāmili ko eni mo e paʻanga ʻe 1432. Mālō. Mālō e pasipasi mai. Ko e fāmili Haʻa Manu, feʻunga ia mo e paʻanga 25,000. Kātaki pasipasi mai ko ia. Mālō e paʻanga, pea mālō e ʻofa. Kole faingamālie ko eni, ʻave pea maʻa Tuila Vakano. Ka u kole atu ki Haʻa Kongaika, hili eni, pea mo Kakala, ʻa e Haʻa Mafi, ka te mou hoko mai ki tuʻa ko ia. Mālō. Fakatulou atu mo e fakalāngilangi ʻo e ʻaho ko eni. Kole ki Haʻa Velahi. Kole pē faingamālie ko eni ke fai e tauʻolunga e ʻapiako ko eni. Ko e tauʻolunga ko eni ko e fakamanatu ia ʻo Mikaele Mafi, Vaivevea, Kosi Mokolo, kātoa mo e fakamokotuʻa. Ko hono ua ko e fakamanatu ia Lesieli Mafi, kaeʻumaʻā foki ʻa Sisitā Malia Koleti Mafi, ʻoku ʻiloa ko e ʻOfa ki Falanisē. Ko hono tolu, fakamanatu ia Lōseti Katafu Fātima Mafi. Ko hono fā, ko Pane Tāvō Kolo Mafi. Ko e tekiteki ʻo e taʻahine tauʻolunga, ko e paʻanga 10,000. Mālō, mālō. Fakamālō kia Tuila, fakakakato mai e fatongia ʻo e haʻa ko eni. Ko e taʻahine tauʻolunga eni ʻoku ʻi loto malaʻe he taimi ni, DJ, ne maʻu pē pea taaʻi mai leva. ia ko eni ʻa Haʻa Mafi. ʻI he faingamālie ko eni, ʻoku ou toki paasi ʻa Pipiena, kātaki fatongia ko ia ʻa Haʻa Peauafi, kau atu ki ai mo e faʻē Fita ko eni ko Kakala. Ke lau atu e ola ʻo e ngaahi ʻeite fakahā kuo maʻu mai mei he tēpile. Ke haʻete ʻaki, feʻunga fakakātoa, ka mo e paʻanga ʻe 6402. Mālō. Ko e tāpuaki mai. Ko e kau komunio Nukunuku, Sangata Telesia ʻo Kalakata, ʻa e toki fokotuʻu ni. Feʻunga fakakātoa mo e paʻanga ʻe 2565. Kātaki ʻo pasipasi mai, mālō e tokoni, pea mālō mo e ʻofa. Ke paasi ai kia Pipiena, ʻi he faingamālie ko eni. Kole ke u hūfanga ʻi he fakatapu kuo aofaki. Ka ʻatā mo au, ke u fakahoko atu, ko e taimi eni ke u fiefia ʻi he ʻataʻatā. Kole atu pē ki he fānau mokopuna, pea mo e kakai pē naʻa ku ʻaonga ki ai ko e taimi eni ʻe hoko atu. Mai. Pea ko au eni, pea mo siʻoku matāpule. Ke ma hoko atu ko eni. Mo siʻi fānau ʻa Kakala. Ko maua ʻoku ma hoko atu ko eni. Ka ko e tā atu pē. Mou kātaki mai, ko au eni te mou fakakakato mai ka mou atu ki loto. Mālō. ʻE Sāliate, ʻe Sāliate. Mālō ʻaupito, fakamālō kia Pipiena, mālō siʻi māfana, pea mo e foaki kuo fai he ʻaho ko eni. ʻI he faingamālie ko eni, toe maʻu pea mo e tola ʻe 1000, foaki ia meia Vai, Siale, fakamolemole. ʻE hoa eni ʻo Vai Mafi, ʻe fakamanatu ia ʻo Vai Mafi, Pea mo e kiʻi taʻahine ʻe taha, nau ʻikai ke nau ʻomai hono hingoa, ka naʻe ʻosi pekia. ʻOatu e fakamālō ʻaupito kia Siale, mālō e tokoni. ʻAlu kātoa pē ia ke fakamanatu e Haʻa Mafi, ke paʻanga 1000. Mālō. Mālō. Faingamālie ko eni ko ʻOatu pea mo e faingamālie ko eni, ko e kole atu ki he kau ngāue mei tuʻa, kātaki ʻo tānaki atu e koloa ko ena ki he ngāue pau ke natula. ʻI he faingamālie ko eni, ko e kole ke fakahoko atu pea mo e Ko e toe pē ha ngaahi taimi, mahalo pē ka foʻi fakaminiti ʻe ua nai, pe tolu, ka ko e lava lelei e ʻaho ni. Ka ko e kole ke fakakakato atu leva pea mo e fatongia ko eni. Ko e Haʻa Konga Ika, ʻoku nau foaki mai ʻenau sila ko ʻenau tokoni. ʻOku ʻomai mai ia ʻe Maletina, pea mo Falakika. Pea manatu ʻofa ki he kaumātuʻa ʻi he haʻa ko eni, ʻaupito kia Unu Konga Ika, pea mo kinautolu, ʻenau ngāue mateaki, neongo kuo nau pekia. Ka fakamanatu ko eni feinga paʻanga ʻe 2000. Mou kātaki ʻo kiʻi pasipasi mai. Mālō, mālō. Sai, ʻi he faingamālie ko eni, ko e kole ke ʻave muʻa maʻa Vaisioa, ko e māfana makehe. Fekauʻaki pea mo hono hoa ʻofaʻanga. Ko e kau paionia ia komiunioni. Tefito hono langa e falelotu ko eni naʻa tau fai hono fakamanatua. Tangata tangata. Mālō. Fakamolemole, ko e finemotuʻa ko eni ko lele mai ia mei. Ka ʻoku manga tangata mai. Ka ko hono moʻoni, ko e ʻofa lahi, ko e hosipeni, pē mo ka, ʻe Pinepine, Sosefo, Sosefo Taliaʻa. Fakamālō ki he kakai ko eni, ʻenau ʻofa ia kae ʻi he matahau. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu. ʻOku ʻikai ha taʻahine taʻo. ʻE tālunga pē ʻa e taʻahine ʻo ʻanga ʻa kai. Ko ia pē ʻoku maʻu ha lesiteni ʻe taha, ka ko ia pē ʻe fapale ʻa e ʻanga ʻa e, ko e loto ko eni ʻo kai. Ko ia pē mālō, ʻofa lahi. Mālō, mālō. Mālō Vaisioa, ʻeni ko e taha ʻoku ne fai. ʻOsi mahino, hino lelei pē faʻahinga ʻe nau. ʻO mātu he kave tā ki ʻapo. PJ tai mai faʻahinga. Ko ena, ko ena, ko e kamata pē. Mālō, mālō. Fakamālō atu ʻaupito ki he fāmili ko eni ʻa Takosi, ko e māfana ko hako mai ʻe Tauniloa, atu ki hono hoa ʻofaʻanga, mālō ʻaupito. Kimuʻa pea tau hoko atu ki he fāmili hoko, hoko atu ʻa e ola ko eni kuo maʻu mai mei Tēpile, fāmili Mafi, feʻunga pea mo e paʻanga ʻe 11,340. Mālō, mālō, mālō. Mālō e foaki. Ko e fāmili Peauafi, fakataha mo e kaunanga ko eni ko Kakala. Feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 6,773. Mālō, mālō. Mālō e ʻofa, mālō e foaki. Pea ko e meʻaʻofa ko eni mei he Haʻa Tonga Ika, ne u lave atu ki ai ʻanenai, feʻunga mo e paʻanga ʻe 2,000. Mālō e niʻihi paʻanga, mālō e ʻofa. Mālō, mālō. Mālō. Fakalangilangi, Pātele Tauhi Palōkia, fakalangilangi, ko e matanga. ʻIlo pē ʻoku māʻuloloa, ko hai ʻe toe fakasiʻisiʻi kātoanga. Ko e tangata Siosefa, ko e tangata ngāue, ko e tangata ʻoku ngāue. Taimi ko eni, ko e kiʻi tauʻolunga, fakameʻite pē ʻa e kau faifekau, kau tāupoʻou ʻo e kiʻi kolo ni. Ko e feinga pē ke mau kau atu ʻi he fakameʻite ʻo e ʻaho. Kole pē ki he kau pātele ʻa Matahau, pea mo e taʻahine tāupoʻou, ʻoku kātaki ʻo meʻa mai ki loto. ʻAi leva ia. Ko e fua eni ʻo e faitōnunga taʻu ʻe 50, kātoanga Siupeli, ko hono ola eni. Mautolu eni ʻoku fakakaungātāmaki he lotu. Mo e fakamolemole pē tauhi palōkia. Ka ko ha ngali fēfē e fakafōtunga. Fakaʻamu pē ke mau kau atu ʻi he maʻalali ʻaho fakafiefia ko eni. Mālie! Kole pē ki he ongo taʻahine tāupoʻou ke na tulāfale, ko e ongo Maliana ena te na tauʻolunga Haʻamoa. Maliana, mo Maliana. ʻIo. Fakahoko atu pē mo e ola kuo maʻu mai mei he tēpile. ʻI māfana kuo fakahoko ʻe ʻI māfana kuo fai mai ʻi Sioa, taʻe hano tatau. Fiefia ko ia, hounga ʻaupito ke komunio. Feʻunga e fakameʻite ʻa Vai Sioa, ʻa hono hoa ʻofaʻanga, kuo fai hono fakamanatua mo e paʻanga ʻe 3528. Mou kata ko e fakafi mai. Mālō ʻaupito ʻofa, mālō ʻaupito manatu. Ko e manatu ʻofa eni siʻi fāmili, fāmili ko eni ʻo Siale, pea mo Simila. Mo ʻena kiʻi fānau, nau sio mai pē ʻoku live e polokalama mei ʻAmelika. Ko hona foha ko ē ko Star, naʻe nofo pē ʻi ʻapi mo mautolu. Ko e māfana mai pē ʻi he kātoanga. Nau pōpoaki mai ʻenau ʻofa he kātoanga paʻanga ʻe 2000. Pasipasi ia. Kātaki pē fakalāngilangi. Ko e kautaha mālie ʻoku mau masiva. Ka kuo ʻosi foki e ongo pātele ia, kuo na fiu pē naua pea na foki. Ko e pē mau kiʻi meʻaʻofa. Ko e kiʻi tekiteki ko e paʻanga pē 500. Ka ʻoku ou kole pē kia ʻAisake mo, ko e fakalāngilangi mo Mano, mo Tōmaha mo Ui, ko ʻetau konga Fisi. Tau kiʻi fakaʻaliʻali leva ʻetau faiva fakafisi. Mālō. Vinaka, vinaka. Kātaki mai kau faiva ke taimi ni loto mo nau teitei ke faiva fakafisi. Lava e, ʻai te kene kautaha mālie. Kole atu ki he Pule Ngāue, Haʻa Tatafu. Fakamālō eni ki he kau tama Malia. Pea mo e tokoni lahi kuo fai ki he komunio ʻa Sangata Sosefo. Kole ke fakahoko atu e kiʻi fakamanatu ko eni. Sūlia. Ko ʻena manatua ʻe Pita ko eni ko Temaleti. Tau atu muʻa ʻi he kātoanga Sipele Tauni, pea ʻuhinga pea mo e paʻanga ʻe 1000. Haka te pasi mai ʻo fakaia mo manatu. ʻE kole faingamālie ko eni ke tau aʻu mai ki he tōmui ʻetau kātoanga fakamanatua hotau Siupeli Koula. ʻIo, ʻo e komunio Sangata Sosefo tangata ngāue. ʻI muʻa pea fakahoko e fakameʻite fakaʻosi ʻe he pule ngāue. ʻOku ʻi ai e kiʻi fakaafe mei he puleako kae ʻumaʻā ʻene kau ifi, ʻe ʻai ʻenau kiʻi fakameʻite, hili ko ia, pea ʻe toki tāpuni leva he pule ngāue. Maau pē fai, kamata leva. Mālō atu ki he faifi, kae ʻumaʻā e fānau, siʻokaukau, ʻi he maʻalali ko eni ʻo e Siupeli Koula, Komunio Sangata Sosefo, ko e tangata ngāue. ʻOku maʻu mai mei he tēpile e ola e siʻi fakafiefia, e tokoni kuo fai ʻe he kau pātele, pehē foki ki he kau tāupoʻou, feʻunga mo e paʻanga ʻe 1410. Mou kātaki ʻo pasipasi mai kau fānau ko eni, kuo lua ʻenau moʻui, koeʻuhi ko e lotu. Ko e fakameʻite ʻe hoko atu pē he tuʻa ko ia, ʻa e kautaha pātele ʻo Malia, feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 751. Mālō e ʻofa, mālō pea mo e tokoni. Te tau aʻu leva eni ki he tōmui ʻo ʻetau polokalama ʻo e ʻaho ni, pea ʻoku ou fakaafeʻi heni e taʻahine ko Fapiola, ke ne fakakakato atu e fatongia ʻo e Haʻa Tatafu, ʻoku ʻi ai e sino e pule ngāue Tuʻi Tatafu. Mālō. Tuku muʻa ke u fakatulou atu kae fakahoko ʻa e kiʻi fatongia ko eni. ʻA e moʻoni e lea Tonga ʻoku pehē, Tonga falaua, pea kite noa e kiʻi motu ko ʻEua. Tuʻa ē ʻa e fonua ko ʻAmelika, Nuʻusila, ʻAositelēlia, ke fakaʻosi ʻa e polokalama mahuʻinga ko eni. Kae toki tātuku e kiʻi fāmili masiva ko eni. Mou ʻosi ʻilo pē ʻa e nunuʻa ko ē ʻo ʻEua mo Vavaʻu. ʻIkai ke ʻi ai ha paʻanga ʻe maʻu, ko e meʻakai pē, ko e kape, ko e siaine, ko e ʻufi, ko e talo. Pea ko Tuifua Tatafu ko e pule ngāue Siasi Katolika Matahau. Ka ko hono toe ʻai ʻe taha, ko e puiʻanga ia ʻa e kau pātele ʻa e kiʻi motuʻa ko eni. Mau kole atu, ʻoua naʻa toe ʻi ai hamou fakatotoe. Ka ʻoku ʻi ai hamou kiʻi fakatotoe, ko siʻeku lele mai foki ʻaku mei Vavaʻu, takai fala ki he fonua ko eni. Kapau ʻoku ʻi ai ha kiʻi kau Vavaʻu, kiʻi kau ʻEua, kiʻi kau Haʻapai, ko hotau taimi eni. Tuʻa ʻofa atu. Ko e kiʻi foʻi tālunga ko ena ʻoku haʻu, ʻoku haʻu pē mo hono kiʻi tekiteki ko e tola pē 1000. Ko e fakamanatu ia ʻa Vailaua, mo Samu, ko Vili, ko Leʻalofi, mo e pule ngāue lolotonga Tuifua Tatafu. heni. ʻA e faitā pili ko eni Paula Moimoi. ʻO fai hoʻomou fiefia naʻa ku lave ki ai kamataʻanga, mamata mai mo hotau kāinga, matahā kotoa pē, ngaluope. Talu mei he kamata e misa ʻo aʻu mai ki he momeniti ko eni. Hono ola eni, hā ko e pātele kuasi ʻanenai. Ke nau lolotonga mamata mai mo kinautolu ke nau fiefia ʻoku fai. Toʻo mai ngaahi ʻofa matakakano, mo e lau atu ʻanenai. Mālō ʻaupito e siʻi fai fatongia lelei. Ke u paasi he taimi ni kia Pātele Kuasi. Fai e. Kole pē heni ke fakalāngilangi. Kātaki pē muʻa ke tō pē ha koloa. ʻAho eni fakalāngilangi ai koe. Pea ko hono aofangatuku te u toki kole ki he pātele tauhi palōkia ke ne meʻa mai muʻa fakahā atu ʻa e ola ʻo e ʻetau kātoanga Sipeli Koula. Pea mo fai ai haʻatau lotu tuku. Toki pasipasi mai ʻetau fakalāngilangi. ʻOku ou kole ke u unga ʻo fakamalumalu atu he tala fakatapu ke kamata ʻaki e kātoanga fiefia, houngaʻia mo fakafetaʻia ʻaho ko eni. Ko e kātoanga ʻi he Siupeli 50 taʻu mālō ē. ʻA e tōʻonga ʻi lau fanga kui. Ka talaʻehai ko e ʻaho ē ke ne fakasiʻisiʻia ʻa ʻetau fiefia mo ʻetau māfana. Ki he pātele tauhi ʻo e palōkia, ʻa Taniela ʻEnosi, pule ngāue, Tuʻifuatatafu, Komisiona Tokoni Maʻake. ʻOku ou fakamālō atu siʻomou anga fakatōkilalo, tali e ngaahi tō kehekehe ʻo e fakakaukau, e anga e fakatangi. Ka ʻoku ʻata mai kiate kimautolu mo ke fakamuʻomuʻa pē ʻa e tō kakava fanga kui ʻoku nau muʻomuʻa atu. ʻOku ou fakamālō atu, fakaʻatā e ʻaho ke fai ai e fiefia mo e kātoanga fakafetaʻia ʻaho ko eni. ʻOku ou fakamālō atu siʻi ngaahi fungavaka kehe kau mo kimautolu ʻi he fiefia mo e māfana ʻaho ko eni. Ki he faifekau Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ki he pīsope Siasi ʻo Sīsū Kalaisi mo e kau māʻoniʻoni ngaahi ʻaho kimui ni. ʻI he lea ʻa e Kātinali ʻEpikopō Soane Patita Mafi, naʻa ne lea ʻo pehē, ko e viletute ia ʻoku mahuʻinga, ʻa e ʻave kitaua ki hēvani, ʻa e moʻui falala, ʻa e moʻui fekoekoeʻi mo e fetokoniʻaki. Ko Saione ko eni naʻe langa ia ʻi he falala ʻa e mātuʻa ʻo e kuohili, pea naʻe ʻikai ke nau lau fungavaka. Naʻa nau lau pē ko e kolo pē taha, Matahau. Pea ko e fiefia mo e fakafetaʻi, ʻa e houngaʻia kiate kimautolu siʻi kāingalotu Siasi, ʻi hoʻomou fiefia mo e vaka mai he ʻaho ko eni, māfana ai, ʻo fiefia ai homau loto. Pau atu ʻa e fakamālō kiate kimoutolu siʻimau kāinga vaka mai pea mei muli na. ʻAlekisio Filimu Tāuvo, nautolu mei ʻAmelika. ʻA e tauhi lahi ʻo ʻAositelēlia, kae ʻumaʻā siʻi pule ngāue ʻAlipati Tāuvo, ko siʻi kāingalotu. ʻE kāingalotu ko eni, Mount Druitt, Blacktown. Siʻi potu mai he ʻaho ko eni, kau fakataha mo kimautolu he fiefia, ko e houngaʻia ai. Ko kimautolu faʻa lele atu. Ko e ʻofeina kimautolu, ʻo fakafetaʻi ai. ʻA siʻomau kāinga pē ʻi Nuʻusila, kia Pati Sikei. Mālō fau e ʻofa mo e manatu ki ʻapi. Tānaki mai e fānau, potu mai he ʻaho ni, ke tau kau fakataha ʻi he fiefia. Ko e ʻaho fakafetaʻi eni, ʻi he taʻu 1969 kapau naʻa mou mātā e makasini. Kātoanga Hūfale 1969, ko e kiʻi kelekele eni naʻe fai ai e fiefia mo e kātoanga. Ko eni pē he ʻaho ni, ʻe hoko atu ai e kātoanga mo e fiefia, fakafetaʻi ʻi he ʻaho ko eni. Ko e foloni mai kuo mou fai, ka tuʻunga ai e Haʻahalangi ʻo Tau, Haʻahalangi. Siʻi ngaahi fāmili kotoa pē ʻo e komunione, mei he lahi ki he siʻi, he faingamālie ki he faingataʻa. ʻIkai ke mau lau ko hai ʻoku faingamālie, ka mau lau tau tuʻu fakataha, tau kau fakataha ʻi he fakafofongaʻi ʻa e foaki naʻe fai ʻi he ʻofa, ʻuhinga mo e fāmili, kelekele ko ia ke langa ai ʻa Saione. ʻE makatuʻunga ai e pata hala tuʻu ʻo e ʻaho ko eni. ʻA siʻi tōʻonga ʻa e mātuʻa ʻo e kuohili, ʻa Samu kae Mavai lāua, ʻa mokopuna ʻo Mafi, ʻa Unu mo Kongaika, ʻa Luʻisa mo e fānau, ʻa Peauafi, siʻi fanga mokopuna ʻo Tavo, ʻo kinautolu kotoa pē, Honolio Pousini, Mele Saione, ko siʻi kau tamaioʻeiki mo e kau fefine eni, naʻe langa ʻaki e moʻui ʻa e siasi. Ko e ʻaho ni ʻoku tau fiefia. Mole atu siʻi kau fefine kapau naʻa nau kei moʻui, kuo nau puna sākisi mo vēkeveke, fiefia ʻaho ko eni, tautolu tau hoko atu. Ke fakafetaʻi ia fiefia ʻa e ʻaho ko eni kuo tau aʻusia. Ko e lea ʻoku taka, tā silovai, tā silovai, ʻoku ʻena vai, ʻoku ʻeni vai, pea tuku pē ke ta anuanu melie ai. Ko e lea ia ʻe taha pē foha ʻo e fānau tama ʻo e kolo ko eni ko Tēvesi Tavou. Ko e tā silovai ʻo e kuohili, anu melie kitaua he ʻaho ko eni. Ko e fakafetaʻi mo e fiefia ia ʻaho ko eni. Pea fakatau mo kimoutolu, hoko atu e siasi. Ko tau poʻulia, ka ko hai te ne hanga taʻofia ʻa ʻemau fiefia. Ko e ʻaho ʻoku tau aʻusia, ko hai ʻe aʻu, taʻeʻiloa. ʻE foki atu e faʻahinga mei muli na. Ko e fiefia homau loto, ʻe mau toe felongoaki mo kimoutolu. Taʻu lahi. Ka toe fakataha mai ki he kiʻi fale lotu ko eni, Sā Sosefo ko e tangata ngāue. Fai ai e fakafetaʻia, ko ʻemau fiefia, ʻemau mamata atu kiate kimoutolu. ʻO ka mou folau atu, foki atu ki siʻomou ngaahi fonua muli na. Mau ʻoatu e fakamālō mo e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Mo ʻemau hūfaki. ʻIkai ke ʻilo ē pe te tau toe mātā ha ʻaho pehē ni ʻi he kahaʻu na. Kae fakafetaʻi. Fai ngāue fakaofo ʻa e ʻEiki ʻi heʻetau moʻui. Fakatahatahaʻi kitautolu ʻi he fofonga fiefia, pea mo e māfana ʻo e ʻaho ko eni. Fakatauange pea mo e tā silovai ʻaneafi. ʻO tolu e ʻaho ko eni, hoko atu e tā silovai. Ke inu melie ai ʻetau fānau, mo e kahaʻu Sā Sosefo ko e tangata ngāue. ʻO pehē e lea mo e fiefia, tuʻa ʻofa ʻEiki. Mālō ke fakalangilangi ʻi hono fakakakato atu e ngaahi fatongia ko ia. Ko e ngaahi ʻofa ne aʻu taki tōmui mai, ʻi he fāmili ʻo Lata pea mo Lupe Leimeki, naʻe foaki mai paʻanga ʻe 700. Mou kātaki ʻo pasipasi mai, ʻi he ʻofa mo e tokoni ko eni. ʻI he tauʻolunga tāpuni ʻo ʻetau kātoanga ʻi he ʻaho ni, ʻe Haʻa Tatafu, ʻi ai e pule ngāue Tuʻifua Tatafu, feʻunga fakakātoa mo e paʻanga 7,686. Pasipasi mai ko e ngataʻanga ia ʻo e ola ko e maʻu he taimi. Mālō. Faingamālie ko eni fakaafeʻi e tauhi palokia. Meʻa lelei muʻa, ʻe taki mai ʻo fai ha meʻa fakamālō, ʻo fakahā ai e kakato, fakakātoa ʻo e kātoanga Siupeli Koula ʻo e Komuniō Sanga Sosefo Tangata Ngāue ʻi Matahau ni. Pātele Taniela ʻEnosi, mou kātaki ʻo pasipasi mai ki he tauhi palokia. Mālō. ʻIkai ke u toe fakalōloa, kuo māʻuloa ʻetau nofo. Pea ʻoku ou fiefia. te u toki tali fehuʻi ʻamui. Feʻunga fakakātoa hoʻomou ʻofa mo e tākini, 73,606. Mālō e maʻu paʻanga. Matahau. Vakai ki he pātele hoko mai ki he anga e holo. Te u hoko atu au ki Kolovai, ki hono ngaohi e fale ʻo e kau faifekau. Pea ʻoku ou fakamālō atu, ʻoku ou ʻofa lahi atu. Puleʻanga Hau. Kae ʻumaʻā Patoni. Ko e kuonga seminalio ena ʻi mui hena. ʻOku ou ʻilo ʻe mātuku e kakai, ka te mo fua e hia ʻa māmani ʻi he veve ʻoku ou fokotuʻu ko ē. Te u tuku atu e ongo seminalio ke ke mapuʻi ai. He kuo ongosia hoʻomou fānau. Ngaahi fatongia kotoa. Ka ko hono fakakātoa, fakamālō atu, ngaahi ngāue kotoa pē kuo lava, falelotu, faʻitoka, ʻi heni, fakamālō. Mālō, mālō, mālō. Pea tauange ke ʻomai e tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi ke tāpuakiʻi kimoutolu. Huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni. Go home. Fakamolemole pē ko e mahino pē anga e tūkunga pea mo e tala hotau ngaahi ʻapi siasi. Ko e ʻosi ʻa e kātoanga, ʻikai ke toe faʻa mama ka mālohi ʻi ʻapi siasi. Ko e inu kava Tonga. Tau ʻai pē ke tau mahino ʻa e meʻa ko ia, ʻoku ngofua e ʻaho ni ke mou fiefia. Ka ko ʻene finisi ko hō. Fakamālō ʻaupito ki he taki palokia, ki he kāinga kotoa pē mei muli, mo e kāinga ʻofa kotoa pē, tapa kehekehe ʻo Tonga ni, ʻoku lava mai ko eni ngataʻanga ʻo ʻetau fiefia. Fakamālō ai pē naʻa ku lava ki ai ʻanenai, ki he Faitaʻa TV ko eni ʻoku ʻalu he live stream ʻi tuʻapuleʻanga, ʻoku nau fiefia tatau pē mo kitautolu. Fakamālō ʻaupito siʻo ngāue mateaki, talu mei ʻaneuhu ʻo aʻu mai ki he mōmeniti ko ē. Mālō ʻaupito ē. hono māsima. Hey! Talamai ke sio mai, yeah. ʻOfa atu, mālō ʻaupito Laiva. Yes. Mālō ʻaupito.